Riqsinki waka waqaytari, tarinki waka waqaytari. Urqupi qasapi pacha puyullaña, wayq'upi lumapi rumi saywallaña. Chaynalla ñuqapas kallani, chaynalla ñuqa purishani, urqunta qasanta wasapayushani, wayq'unta lumanta wasapayushani. Manasya pidanta yachanchu, manasya sutinta watunchu, urqupi qasapi ch'usaq tukunanta, wayq'upi lumapi wañuy tukunanta. Mayupas ñanninta tarinman, qaqapas llanthunta riqsinman, chaychun mana nuqa yanayta tarinman, chaychun mana nuqa yanayta riqsinman. Ipucha paracha rumi saywacha, chiricha waracha pacha puyucha. Ipucha paracha pacha puyucha, chiricha waracha ipu paracha. Hola, ¿cómo están? Buenos días, pues, allin p'unchay kachu, sumaq p'unchay, allillanchu kunanqa, kunanqa quyachay raymi killapin kashanchis, ch'askachay p'unchaypi. Entonces estamos diciendo, hoy día es viernes 23 de octubre de 2020. Bueno, pues, un fuerte saludo para todos los seguidores, nosotros somos Grupo Pislanca, bueno, el que les habla. Para los nuevos integrantes, Grupo Pislanca, acá, profesor Buenaventura Bercalma. Bueno, pues saludos para todos los seguidores, tanto mis compatriotas del Perú y el mundo exterior. Muy buenos días. Bueno, pues hoy día continuamos con estas operaciones de matemática, ¿no? Y Yupaykuna, números. Entonces, concretamente vamos a desarrollar la operación de sumar yapay. Sumar yapay. O sea, ya conocemos, ya sabemos los números, ¿no? Yupaykuna. Ahora hemos agregado hasta 100. Pachak 100. Waranqa es 1000. Ojalá que el tiempo nos alcance. Entonces, vamos a empezar. Vamos a sumar de esta manera. Vamos a decir 24 más 12, ¿no? Eso es 24 más 12. Entonces, en el idioma mater, en quechua, se dice de esta manera. Iskay chunka tawayuqman yapasun, yapasun chunka iskayniyuqta 12. Hayk'amanmi huñukun, hayk'amanmi tukurun, hayk'amanmi t'ikrarqunqa. Kinsa chunka suqtayuq, hukmanta, kinsa chunka suqtayuq, 36. Entonces, decimos, 24 más 12 había sido igual 36, la cifra total, el resultado. Si me dejo entender, voy a repetir entonces. Iskay chunka, iskay chunka tawayuqman yaparusun chunka iskayniyuqta. Huñukun haykaman, huñu. Kinsa chunka suqtayuq. Entonces decimos, 24 más 12 es 36, o igual junio 36. Me dejo entender. Seguidamente, chayman qatiq, chay qatiqman, kaqaslantaq. Nirsunchis, 53 más 26, ¿cuánto será? Es 79. Sabemos. Esto lo vamos a transferir a idioma mater. Entonces decimos, pisqa chunka kinsayuqman yapasun, yapasun iskay chunka suqtayuqta, iskay chunka suqtayuqta. Bien. Hayk'amantaq tukurun? Huñukun hayk'amanmi huñurakap? 72. 72. Set, 79. 79. Ya entonces el resultado es 79, ¿no? 79. Chaymi chay karqan. ¿No? Me dejo entender. Hukmanta yaparusuntaq. 53man yaparusun más 26ta. Haykamanta tukurun, haykaman huñurukun. Huñurukunqa 79man. Chaymi chay. Eso es el resultado. Huñuka. Ya. Seguidamente tenemos 123 panes más 48 chutas, por decir, es 171 en total. Vamos a decir en idioma mater, pachak iskay chunkan kinsayuq yupayman, eso es, yupayman, huñuyman, yapayman. Entonces, 123 yupayman yaparusunchis, yapasun 48ta. Haykamanta huñuruk, haykaman yaparuk, haykamanmi tukur. 171. 171, 171. Eso es el resultado. Capturen, graben, escriban. Eso es. Atención chicos, continuamos. Bueno, ya continuamos. Manaña y rápido. Chayna kunanqa tawa yupaykunawan tawa cifrawan llamk'arusunchis. Waranqawan llaqrawarus pachakuna. Chayqa 1923man yaparusunchis, yapasun 104wan. Haykaman huñurukunman? 2037. Chaymi huñukusqa. Entonces vamos a decir en idioma español, decimos 1923 más 114 igual puño 2037. Así de simple, bueno, bonito. Hukmanta, 1923man yaparusun, yapasun 104wan. Huñuruku igual 2037. Entonces hemos dicho 1923 zapatos más 114 chimpunes, hemos juntado 2037 objetos. Chayman nirushan, chayman qatqisqa. Qhawaychik. 2416man yapasunchis, yapasunchis 357wan. Haykamanta huñurukun? Huñu 2773. Entonces hemos dicho 2416 arrobas de maíz más 355 arrobas. ¿Cuántos arrobas se han juntado? 2773 arrobas de maíz. Eso es. Sarata rantirqusqanchis venderunchis chay tukuyta. Hukmanta rimaysun 2416 arroba sarata man yaparusun, yapasunchis 357 arroba sarawan. Haykamanta huñurquspa huñu 2773 arroba tukurapuspa. Entonces estamos diciendo 2416 arrobas de maíz más 357 arrobas, hemos juntado total 2773 arrobas de maíz. Qué lindo, qué hermoso. Entonces, eso es pues por hoy día, esto es la suma. En la siguiente continuamos con la resta, división, sustracción, resta. Bueno, entonces, esto era por hoy día. Muchas gracias por vuestra audiencia. Bueno, pues, saludos para todos los seguidores de Pislanca. Bueno, pues, búsquennos, encuéntrenos en Facebook, YouTube, Instagram. Ahí estamos. Un fuerte abrazo para todos ustedes. Será pues hasta la próxima, hasta el día que nos corresponde, hasta el día lunes, ¿no es cierto? Entonces, muy buenos días, será hasta la próxima. Tinkunanchiskama, tupakunanchiskama. Ñuqan karani, riqsisqani, riqsisqayki, riqsisqani, yachana. Profesor Buenaventura Berrocal, Grupo Pislanca. Añay.